Halo guys, kita akan memandikan kucing ya. Ini namanya Lulu, Lulu Susilawati. Orangnya cowok, tapi dia seperti cewek. Kita mau mandi. Oke, BTW, mandi dulu. Sini, tutup situ pintunya. Bentar ya. Kita hidupin dulu airnya. Dulunya udah di sini. Ya. Dia pakai sabun. Ini sabun ini. Sabun apa ini? 30% lebih hemat. Lo mau mandi ya? Ya. Gelap. Bentar. Mau sikat gigi? Ya. Kita mandi aja deh, karena gigi kamu itu tarik semua. Sini. Kayak kasih dulu sabun. Kita gosok dulu ininya, kepalanya. Gosok dulu seperti ini. Mukanya harus dibersihin. Mukanya mana mukanya? Mukanya dek. Jangan kabur. Ya. Harum kan? Ini hidung kamu hitam apa nak? Kamu habis nyium apa ya? Kok berdiri dikasih mandi? Pelan-pelan saja mandinya. Ini tangannya, cuci. Tangannya kotor, sini. Situ. Kamu berdiri. Kok muter-muter di mandi ya? Biar tambah ganteng ya. Bentar. Coba.